to słowo my dzisu wielką moc. Byłem moc je w szkolnych, ja ci sum na tej zale, ja ci ucielę przodę i ja ci bandą uciec w przynt noce. Błe to łedbelny robłe te szkolnik za nelygy cie i wiaci fuernie kasie bizna przetrwy. Cie za 50 lat bandzeme gdele łe kasie biznie jakłe wspominkły tak jak dzisu starkłe wie wspominają swoją robłę ta w płelu. Kongres to wielkie słowo. Dwa były kongresy, ten po II wojnie i ten w 90 bodajże drugim roku. I teraz mamy też kongres, no nie kaszepści, ale szkolny kaszepskiego języka. Bo oni, to są dziesiątniowi bohaterowie, oni są na pierwszej linii tej wiodci o to, aby kaszepizna mogła myśleć o przyjemnoty. To o to chodziło, żeby oni się mogli zejść, mogli się policzyć, pokazać z tych najlepszych. Ja. Etos jest zbiorem wartości, norm, reguł, wzorców działania, które są charakterystyczne dla jakiegoś środowiska. Więc etos jest tym czymś, co przesądza o specyfice, o pewnych wzorcach działania, które zostały przyjęte, zostały też uwewnętrznione przez nas w naszym gronie. Dziś jesteśmy zapłatkale płeto, żeby achtnąc tych szkolnych, jak ci robią wielką robotę co dnia, bo to ładnie zanalegacie nasi szkołownicy zaczną gadać po kasiepsku co dnia, ale też, żeby wespół myśleć, radzeć, a później przekładać to w rozmaite działania konkretnie, jeżeli idzie choćby zmiany w prawie oświatowym, sprawy do rozwiązania, albo sprawy do załatwienia. Przede wszystkim wespół robota ze samorządami, wespół robota szkolnych z dyrektorami szkołów, ze starszymi, no i przede wszystkim pomóc z góry, to jest z rządu, w postaci detków na kasiepści. Wszystko to, co my dzisiaj gadamy, to jest od lat. O tym gadamy i zależy nam na tym, żeby to było zrealizowane. To nie są nowe sprawy, to my wiemy, ale to są sprawy, które są derchnie załatwione. I to są sprawy tacie, że my chcemy, żeby wszyscy dzieci były uczyły się języka kasiepskiego od lat. Natomiast to trzeba teraz wprowadzić w życie. To wymaga pewnych zmian w regulacji finansowania nauki języka kaszepskiego, ale też przekonania samorządów do tego, aby przywiązały większą wagę do kaszepskiego języka. Myślę o pokazaniu doświadczeń w innych krajach, Irlandii, czy Walii, Katalonii, Fryzji, gdzie języki małe, zagrożone były w bardzo części sytuacji, one są dzisiaj odradzają. Kaszepizna też jest w lepszych sytuacjach była kiedyś, ale to, że albo aż, my gadamy aż 24 tysiące dzieci są uczy kaszepskiego języka, ale to jest jeżeli powiedzmy się na całą populację kaszepów. Że jeżeli my zdajemy sobie sprawę z tego, że 280 milionów złotych jest przeznaczone na kaszepską edukację, ale z tego niewielki part idzie na naukę języka kaszepskiego, to mnie się wydaje, że my nie chcemy więcej pieniędzy. My chcemy, żeby było lepiej dzielone, żeby bardziej chciały te pieniądze szkoły, szkolne, no i żeby one były dzielone mądrze. Ja wiem, że dzisiaj samorządy przeznaczają wielką część tych pieniędzy na inne ważne cele samorządowe, ale zgodnie z prawem, z ustawą, te pieniądze miały być przeznaczone na naukę języka kaszepskiego. Jeżeli będziemy zdzieli z tej perspektywy, to będzie wszystko proste. I ja myślę tak, że dzisiaj w ministerstwie jest, żeby to przeprowadzić. Ale myślę, że druga strona, samorządy muszą też dostrzec, że to musi się zmienić w takim deku jak gdy. Dzisiaj też nie było czasu, żeby pokazać wypracowany i zatwierdzony przez Ogólną Radę Zrzeszenia Kaszepsko-Pomorskiego zasady dobrych praktyk nauczania języka kaszubskiego, gdzie te kwestie dotyczące limitów uczniów, pewnego obliga dla samorządowców, przeznaczania określonych procentów na wanogi, na edukację nauczycieli, na podwyższanie kwalifikacji, żeby to wszystko było
gdzieś zapisane i tworzyło pewien taki legalny fundament pod to działanie, żeby te pieniądze, jak to często się podnosi, nie były, żeby one w większej części służyły sprawie nauczania języka kaszubskiego. Tam w tym dokumencie są rozmaite konkretne rozwiązania, co trzeba zrobić, żeby w szkołach i więcej było szkołowników, to jest choćby zniesienie limitów liczbowych, ale też jeśli idzie o realizację godzin liczbowych, żeby 1/3 godzin liczbowych mogła się odbywać w ten szkołę, żeby samorządy dawały dzieci na rozmaite wanodzi, ale przede wszystkim na doskonalenie szkolnych, bo dobrze wyposażeni szkolni, ja ci znaję i wark dydaktyczny, ale też i językowy, kulturowy, historyczny, to może z uczniami naprawdę zrobić bardzo wiele. W dniowym systemie oświaty my szkolni i my dyrektorzy szkół mamy dość wielką swobodę. Jeśli organ prowadzący szkołę dowiedz ci i pozwala na to, żeby jeździć nauczyć kaszubskiego języka buten, to my szkolni możemy to zrobić. W tym modelu dobrych praktyków najwięcej jest takich spraw połączonych z działaniem samorządu, organu prowadzącego szkołę. Na kongresu było rzekły po pierwsze, że my mówimy poprawdzie bardzo dobrze z kasiebizną. I to nutje gadać, że to nie jest tak, że my chcemy blues płakać. Nie, bo to idzie. Je bardzo dobrze, bardzo fej. Byliście Państwo do wiele detków, ale mamy i wre, i fajnie, że taki kongres je, i szkolny oczekiwają, żeby je rozrzeszać, żeby elitę je rozrzeszywały, ale my, jak no szkolny, musimy głośno o nich gadać. Ten nowy krzywer, ja wiem, że to na mnie przepadło, że je to głośno jem rzekła, ale jem rzeknę, że jeszcze w takich latach, że je mogę na to pozwolić i to zrobię, ale my to wszyscy wiemy, że te limity, ja ci pasają innym mężczyznom w tej ustawie, kaszebom niekonieczno. My chcemy, żeby wszyscy są uczyli kaszebskiego języka. Tej zmienić limitę, nie znitkwić, nie wiemy jak to zrobić. My musimy pomóc szkolnym kaszebskiego języka i mu być lży, aniżeli wszystko robią tak jak te gydy. Są księgowym, prowadnikiem turystycznym, a później jeśli od gminy cieją, to już za wiele dzieci. Te szkoły do gminie przenieść. Tej idzie to, że ministerstwo my nama pomóc. I to się mocno wybrzmiało i my rechujemy na to, że Ministerstwo Edukacji Narodnej pomoże kaszebom dobrze rozdzielać dzieci na kaszebski język. Dezyderat Kongresu Nauczycieli Języka Kaszubskiego Gdańsk 13 września 2025. Obecność kaszubszczyzny w przestrzeni publicznej. Pragniemy, aby język kaszubski był nieodłącznym elementem życia publicznego. Uważamy, że nadszedł już czas, aby media publiczne, zarówno radiowe, jak i telewizyjne, posiadały własny kanał, w którym programy emitowane byłyby w całości w języku kaszubskim. Prawo do nauki. Oczekujemy, że każdy mieszkaniec województwa pomorskiego będzie miał pełne i nieograniczone prawo do nauki języka kaszubskiego od przedszkola, przez szkołę podstawową aż po szkołę średnią, a także możliwość kontynuowania tej ścieżki na studiach wyższych. 3. Finansowanie. Finansowanie nauki języka kaszubskiego wymaga zmian systemowych. Sprzeciwiamy się sztucznym limitom, które odbierają dzieciom i młodzieży prawo do nauki rodnej mowy. 4. Współpraca z samorządami. Od lat korzystamy ze wsparcia finansowaniu nauczania języka kaszubskiego, ale bez autentycznego zaangażowania samorządów gminnych, powiatowych i miejskich, a szczególnie samorządu wojewódzkiego, nie da się przełamać barier ograniczających używanie kaszubszczyzny. 5. Świadomość społeczna. Konieczna jest zmiana w mentalności świadomości, zarówno wśród liderów kaszubskich, jak i władz samorządowych na szczeblu lokalnym i wojewódzkim. 6. Inspiracja przykładami z Europy. Wszędzie tam, gdzie nastąpiło odrodzenie języków, nie obyło się bez głębokiej zmiany mentalnej zarówno wśród liderów politycznych, jak i w całych społecznościach. 7. Wsparcie wszystkich instytucji życia publicznego. 8. Odpowiedzialność rodziców. To od rodziców i ich codziennych wyborów zależy, czy dzieci będą miały naturalny kontakt z mową przodków. Wszystkie te działania i postulaty nie będą możliwe do zrealizowania
bez docenienia kluczowej roli nauczyciela języka kaszubskiego. Oczywiście one są ważne i dotyczą oświaty, ale znacznie szerzej, bo mówią o kształtowaniu kultury kaszubskiej. Oczywiście szkoła to jest kluczowa. I też cieszę się, że pewne działania ministerstwa też są zauważane. Będziemy oczywiście patrzeć uważnie na postulaty, tak żebyśmy, każdy i każda z nas mieli poczucie, czy bez względu na to, czy z Kaszub, czy ze Śląska, czy z Mazowsza, że czujemy się dobrze w swojej małej ojczyźnie, znamy naszą historię, tradycję i kulturę, a tu w szczególności w przypadku Kaszub, że znamy, rozumiemy język i cały kontekst jego kulturowy. Je bardzo wiele takich działaniów, jakie my chcemy, nawet powiem, żądamy, żeby wprowadzać, żeby kasiebizna w cykl szła na wiżawę. Gdy na konkrecie była większy dziel kaszebskich szkolnych. Myślę, że nawet my nie liczyli, że tak wiele ledzy przyjdzie, ale to pokazało młec i wego, jak oni przywiązują do tego, żeby spotkać się, dyskutować o kaszebskich sprawach, nauce, o szkole, jak ona powinna wesprzeć. To jest ważne, to jest przekaz, który idzie też do starszych, do rodziców, do dziadków. To wszystko musi się składać w jedną całość. Rodzina, szkoła, samorząd, to jest odpowiedź na to, czy kaszebizna przetrwy i będzie się rozwija.